Ndipo anagamulidwa kuti aphedwe. Cham'ma 7 koloko pa 1 February 1966, a Evas Madison Silombera ananyongedwa pa nthawi yomwe anthu anali atasonkhana ku ndende ya Zomba. Malipoti omwe tili nawo akusonyeza kuti yemwe ananyonga a Silombera anali munthu wa ku Rhodesia, a Catchpole. Akuti mkuluyu sanaonekere ku gulu la anthu, ndipo m'malo mwake anaoneka anali apolisi pofuna kubisa mkuluyu. Pakati pa anthu 400 ndi 450 omwe ambiri achibale awo anali ataphedwa kapena kuzunzidwa mu njira ina iliyonse ndi Silombera ndi omwe anabwera pa nthawiyo. Anthuwa anawawuza kuti akasonkhane pa Zomba Airfield kuti Akamuzu awalankhule. Kenako anawatengera ku ndende ya Zomba mu galimoto za asilikali ankhondo kuti akatsimikize za kuphedwa kwa Asilombera. Asilombera anawanyonga mu chipinda china chomwe chinatchingidwa ndi malata okhaokha. Palibe zithunzi zilizonse zakunyongedwaku kamba kuti panalibe mtolankhani aliyense yemwe analoledwa kufika pamalopo. Kunyongedwa kwa Evans Madison Silombera kunalinso kutha kwa nkhani yakugalukira kwa Chipembere. Yemwe anapereka chigamulochi anali Justice Clam. Times Investigation yakwanitsa kulankhula ndi chibwenzi chake cha a Evans Silombera. Agogo, tsopano mwina dzina lanu choyamba? Dzina langa ine sinditchula limene andipasa, tsopano nditchula langa. Ine ndi Elvis Mwangi, ndiye limene ndikayendera mbomamo, Elvis Mwangi. Iyi nkhani iyi inangondipeza mwachinsinsi, kusadziwa kuti ndipeza ngani. Takhala pa nyumba panga, ndakhala ndikumaona ndani, achimwenewo, amuna wawo semwali, akubwera alendo lero pano. Kusonati ochokera kuti? Koma ndili ndi mwana wanga amene anamwalira, amene akanchula kuti wabereka ndi ndani, Silombera. Koma ndiye ali anandisiyira mamuna anga, anapita kuti ku Zimbabwe. Akubwera alendo, mwaona? Ndaona, tada ndaona anthu aja ali atatu. Maunali usiku, chigugu chawo watenga kuyang'ana ine amene alendo amene wochokera. Achimwene aja ati, "Musanjenjemere." Ati nyamuka, atamanga kampu yawo kuchipunga umene akunena iwo. Ulendo sapano aiwo amathamangira kuti pasidya kunyenyezi uku, ndi kumene kunali kampu yawo. Gulu limene nali kumunyenyezi kunyamuka ulendo ati anyamataja koma amasewera kutaja kuyendayenda, osaziwa kuti anthu vachiwatichana kutani. Te tamva pamayi pomwe ali kulalika, amene angamuona ameneyo tiona maso mwakuti azalandira. Kodi kunja kuno kwaipa? Iye akubwerera anthu aja, ine kumapika sima, kumapasa nawo sawa, kumapika sima, kumabwera nawo. Angase gulu linali ndawo akazi awo amene amunawo, koma munthu uyu ine usamafunsa kuti kodi zikuyenda bwanji? Iya, koma mtima umangogundagundaka, anga sitikumva kunja kuti zakuti zakuti, Ah, ine sindiona mavuto amenemu. Kumayendayenda, asikali aja amene anamanga kampu pachipunga iwowo kugona mpaka na 10 koloko nyumba mwangali, koma asilikali akuyenda kunja kusaona. Kunyamuka masana kupita komweko pasidya kunyenyezi uko, koma masana osakumana ndi munthu, osamuonaso munthu. Yautuluka nthawi zino munthu wobisabisa samugwira ameneyi, koma osagwira zimene ali nazo, mazenga acha amene anagulizira, osamuona talitali. Wina atanyamuka kubwera madzulo usiku, ati, "Basi anyamata, tiyeni basi, tikusamuka pano." Koma paselema atapanga chiwembu chawo chimene anapitira chenyambi ndikwapha alitiye kulimuka ulendo kumene analowelako ndikumwepo omwewo boma likwafunafuna ine ndikubwera asilikali kudzanditenga aliwe ndi amene unakwatira Silombera ine ndipo uli ndi mwana ndeya ine mwana iwo sindilibe naye mwana. Mwanayu mine mukumuonerayo afanana ndi Silombera uyu. Nakwatira mamuna wanga wokumazini anandisiyira mimba ndili 1 month mamuna 3 miles ailine nkolokosa anyo ati ndani awenati khala ngati tili four pa 3 miles pakwawo iwo ife awiri kuno 3 miles 2 ulendo wakuplatani matisiya kumene potichosa pa ndende apa timangoti tikupita kuno atatenga mauje naje uje uje ndikumanyadira yetu kupita kunyumba tangoona gali moto kupota msewu wokuplata sikutuma pale wankulu wache ujeni anali mpirizoni danani Muhango, bwana Muhango anali mmenemo mukulu wache tinyamula ulendo ku Blantyre fika kugogoda chisemu tati taonani pirizoniso tikulowa kugogodera kusegula kutilowesa tikusamudadandaule papasa uje na ofisala ali anthu anga amundisungire tinakhala ngati miyezi kaya 4 imene tili ku Blantyre kuba 5 abwera asilikali so ni mafomu aja titana uje uje yanga pakoma Silombera mukumuziwa ali anali ndani apa akazi wa Silombera ifeyo ndikumachula akazi awo ailinewo kazi kwawo ndiwo iline nkolokosa asilikali ajaima pamene kuti mwina mwachanga chite mafufu kulila mwanamkazi kunyadira kufa kunali ife titangoyima chonchi kumayang'ana ali basi tu amuna anuja napachikidwa pa date yakuti mwezi wakuti tabakuza kuuzana asilikali ndikumagwira ife ndikusala momuja onse amene anatikira pamene inakwana de Ngasi bwana bwana nangochoka kumene kuja sipano ndekha basi ndadusa pachipunga paja nkumabwera kunyumba fika kunyumba kuja basi ndikumva kuti zaoneka kuselema masitolo aphwanya zinthu zonse za musitolo zatani zabedwa malitaka. Kenaka ndikumvanso kuti kwa Nyambi afumu anyambi aphedwa. So pano mu April mu chaka chomwecho mu 65 momumo munali tsopano mu April pali muchemwali ali ndi mwana mchilowero akubwera tsopano ma youth ochokera ku Mangochi. Ma youth ajatu ndi anavutisa chifukwa chowafuna ndani akandikwatira inyanja nanga si atathawa. Tsopano pamene kuva anayamba kwamenya malemu amayi owafunsa kuti kuti apongozi anu ali kuti. Ine siku limene ati ife tikumufuna Silombera, Silombera wabwera kuno ndiye zonsezo akaziziwa ndi amene ndi anandikwatira ine posata amasatira ndani akaisa kuti sanathawe. Koma nanga.